W tym roku od 5 do 16 czerwca na corocznym festiwalu filmowym Tribeca Film Festival w Nowym Jorku zostanie zaprezentowany film Pod szarym niebem białoruskiej reżyserki Mary Tomkowicz. Ale o wszystkim po kolei. Co to za festiwal? Kim jest Mara Tomkowicz? O czym będzie film? I co ma z tym wspólnego Polska? Jesteście na kanale Polska oczami Białorusinki. Mam na imię Maria. Zapraszam do obejrzenia mojego nowego odcinku. Tribeca Film Festival został założony w 2002 roku przez Roberta De Niro, Jane Rosenthal i Craiga Hedkoffa w odpowiedzi twórców filmowych na ataki terrorystyczne z 11 września 2001 roku, a jego celem było przywrócenie działalności biznesowej i społecznej na najbardziej domkniętym Dolnym Manhattanie, a w szczególności obszar Tribeca. Jego główną misją jest deklarowana potrzeba przemyślenia przez twórców filmu ich wpływu na świadomość społeczną i popularyzację kina niezależnego. Mara Tomkowicz to polska-białoruska reżyserka i scenarzystka. Mara spędziła swoje dzieciństwo w Ośmianach. Ojciec Mary, Aleksander Tomkowicz, to wiadomy białoruski prozaik, dziennikarz, redaktor, członek Związku Pisarzy Białoruskich. Można powiedzieć, że Mara poszła do dziennikarstwa w ślady ojca. Jednak studiowała dziennikarstwo Mara nie na Białorusi, a w Polsce, na Uniwersytecie Warszawskim oraz reżyserię filmową w Warszawskiej Szkole Filmowej i Szkole Wajdy. Niemal przez 10 lat Mara pracowała jako dziennikarka niezależnych białoruskich mediów nadających z Polski. Jako twórczyni filmowa Mara Tomkowicz skupia się na tematach głęboko związanych z rzeczywistością, często podejmując ważne społeczne kwestie. Jej filmy krótkometrażowe były doceniane na licznych festiwalach w Polsce i za granicą, zdobywając nagrody na prestiżowych wydarzeniach. Mara Tomkowicz jest również członkinią Stowarzyszenia Filmowców Polskich oraz Białoruskiej Niezależnej Akademii Filmowej. W 2022 roku Mara Tomkowicz nakręciła film na żywo, oparty na prawdziwych wydarzeniach, kiedy 15 listopada 2020 roku Kateryna Andrejewa, dziennikarka Bielsatu, prowadziła transmisję z pokojowych protestów w Mińsku z tzw. Placu Zmian, Płoszczy Перемен. Razem ze swoją operatorką Darią Czulcową została namierzona przez milicyjny dron i zatrzymana. Film Pod szarym niebem wyrósł z poprzedniego filmu krótkometrażowego na żywo. Film pełnometrażowy skupia się bardziej na tym, co wydarzyło się później, na konsekwencjach i na tym okresie, kiedy nasza białoruska rzeczywistość rozpadła się z przynajmniej jakiejś chwiejnej, autorytarnej stabilizacji w rzeczywistość totalitarną, zduszoną represjami, powiedziała reżyserka. Kateryna Andrejewa i Daria Czulcowa obie zostały skazane na 7 dni aresztu administracyjnego. Jednak zanim zdążyły wyjść na wolność, postawiono im zarzuty karne. 18 lutego 2021 roku dziennikarki skazano na 2 lata kolonii karnej za organizację zamieszek. Daria wyszła na wolność we wrześniu 2022 roku po odbyciu pełnej kary. Natomiast Katerynie postawiono kolejny zarzut, tym razem zdrady stanu. Treść zarzutów utajniono i w niejawnym procesie uznano ją za winną. Po drugim wyroku ma spędzić w więzieniu łącznie 8 lat i 3 miesiące. Igor Iliasz, mąż Kateryny, niezależny dziennikarz i komentator, także kilkakrotnie trafił do aresztu. Pierwszy raz już kilka dni po zatrzymaniu żony. Został wtedy skazany na 15 dni więzienia za rzekomy udział w proteście. Drugi areszt kilkanaście miesięcy później zakończył się wszczęciem postępowania karnego. Mimo ciągłego nękania przez służby Igor nie wyjechał z kraju. Trwa przy Katerynie i na ile to możliwe, pomaga jej przetrwać. Kateryna Andrejewa, jak i większość więźniów,
Pracuje na terenie kolonii w Szywalni. To bardzo ciężka praca. Jeden tydzień na pierwszej zmianie, drugi tydzień na drugiej. Oprócz wszystkiego więźni muszą sprzątać, odśnieżać, myć podłogę, obierać ziemniaki i robić inne rzeczy. Według męża, gdy Kacia przebywała w areszcie śledczym, dużo czytała, ale w kolonii jest bardzo mało wolnego czasu. W tym czasie jej wzrok wyraźnie się pogorszył. Jest to niemal nieunikniony problem dla osób przebywających w więzieniu przez długi czas. Ponadto odczuwa ogromne zmęczenie fizyczne i moralne. Działam na autopilocie. Opisuje swój stan fizyczny i psychiczny Kacia. A teraz wróćmy do pytania, co ma z tym wspólnego Polska. Sprawa w tym, że film Pod szarym niebem w całości został nakręcony w Warszawie, a 90% środków na nakręcenie filmu zostało przeznaczonych przez Polski Instytut Sztuki Filmowej. Jak opowiada Mara Tamkowicz, proces wyboru przez Polski Instytut Sztuki Filmowej dofinansowania nie jest skomplikowany. Najpierw składasz pakiet dokumentów, wnioski są rozpatrywane, część wniosków przechodzi do drugiego etapu. Aplikowaliśmy o bardzo małe pieniądze. Konkurencja w kategorii mikrobudżet jest mniejsza niż w przypadku normalnego finansowania. Zgłoszeń było około 50, połowa z nich przeszło do drugiego etapu, a drugim etapem jest pitching. Ty i producent macie 5 minut na powiedzenie tego, co chcecie powiedzieć. Komisja ma 10 minut na pytanie. W taki sposób uzyskano środki. Według standardów kina europejskiego budżet w wysokości 1 milion złotych to bardzo skromna kwota. To około 1/4 kwoty, którą wydaje się na nakręcenie pełnometrażowego filmu w Europie. Jednak ekipa filmowa zaczęła pracę i film został nakręcony w 15 dni. Wystąpili w nim aktorzy zaangażowani w filmie na żywo. Prawie cała ekipa filmowa składa się z Polaków, oprócz reżyserki Mary Tamkowicz, jej asystentki, która też jest Białorusinką, no i aktorzy są Białorusinami. Jednak w większości momentów można powiedzieć, że to jest polski film o tematyce białoruskiej. Reżyserka opowiada bardzo ciekawe rzeczy na temat procesu filmowania. Kręciliśmy w warunkach, w których każdy specjalista pełni 5 funkcji jednocześnie, a współpracowaliśmy z profesjonalistami, na których nas nie stać finansowo. Pracowali dla znajomości i przysługi. Milion rzeczy, których chcieliśmy, ale nie mogliśmy mieć. Nie było nas stać na lawetę, samochód, do którego zajeżdża samochód, żeby kręcić sceny za kierownicą. Mogliśmy jedynie przyczepić kamerę do samochodu, ale nagle okazało się, że żaden z aktorów nie prowadził. Aby móc wjechać w kadr, przyjechać krótki dystans i wyjechać z kadra. Mieliśmy ciekawą historię z mundurami policyjnymi, mundurami OMON-a, wszystkimi. Wypożyczanie jest ich bardzo drogie. Kostiumografka pomyślała, że jeśli resztę kostiumów zrobimy za darmo, wyciągniemy je z szaf lub zabierzemy ze sklepów, żeby później zwrócić, to mamy pieniądze na 4 mundurki na 2 dni. A potem znalazłem człowieka, który szyje mundury na Łotwie, a on, usłyszawszy o tym wszystkim, dał zestaw bardzo niezbędnych garniturów na wszystkie zdjęcia. W rezultacie film Mary Tamkowicz Pod szarym niebem został wybrany do konkursu Najlepszy zagraniczny film fabularny spośród setek zgłoszeń z całego świata. W sekcji będzie z nim konkurować 10 filmów reżyserów z Chorwacji, Szwecji, Brazylii, Singapuru, Niemiec i innych krajów. Dotarcie na taki festiwal jest być może nawet ważniejsze niż zdobycie na nim czegoś, ponieważ jest to szansa na pokazanie widzom pracy branży, nawiązanie nowych kontaktów w celu dalszej dystrybucji filmu. Dotarcie na ten festiwal jest już dla nas zwycięstwem, powiedziała Bielsatowi reżyserka Mara Tamkowicz. Po premierze w Nowym Jorku Pod szarym niebem można będzie zobaczyć w Polsce we wrześniu w Gdyni na
na festiwalu polskich filmów fabularnych. No a następnie producenci będą szukać innych festiwalowych miejsc, w których widzowie będą mogli obejrzeć pracę. Z jednej strony historia Kati i jej męża jest źródłem wielkiej inspiracji i przykładem prawdziwej miłości wbrew wszystkim przeciwnościom. Właśnie o tym jest film. Z drugiej strony ta historia pokazuje nam i przypomina nam, w jakiej straszliwej sytuacji okazały się setki białoruskich rodzin. Wszak od 20 roku ponad 136 tysięcy Białorusinów doświadczyło różnego rodzaju prześladowań politycznych, a niemal 1400 osób obecnie uznawanych jest za więźniów politycznych. Rzeczywista liczba jest znacznie większa i rośnie każdego dnia. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinku, za poświęcony czas. Uprzejmie proszę o pomoc w promowaniu tego odcinku. Możecie to zrobić całkowicie bezpłatnie, po prostu poprzez kciuk w górę i komentarze. No a ekipie filmowej Mary Tomkowicz życzę powodzenia na festiwalu. Być może ktoś z nich zobaczy ten mój odcinek. Do zobaczenia wkrótce.